إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Къардашларым, уьстюбюзге ювукъ гелип тура йылны инг де сыйлы гюнлери, йылны ичиндеги инг де сыйлы гюнлер. Сыйлы болмай боламы, Аллагьу Таала оьзюню тутуп Къуранда ант этген буса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. Шу Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюнню тутуп Аллагьу Таала Къуранда ант этген. وليال عشر деп. Аллагьу Таала ант этмек тюз эте уллу затгъа, уллу экенге. Аллагьу Таала уллу зат булан тюгюл эсе ант этмейдир. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шагьатлыкъ этген бу Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюнню сыйлылыгъына. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисде, Ибну Аббасдан айтылгъан, رضي الله عنهما: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. إلى آخر الحديث الذي رواه الترمذي وأصله في البخاري. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: гьеч гюн ёкъдур гюнлени ичинде, оьзюню ичинде яхшы амал Аллагьу Тааланы янында артыкъ болгъан, бек сюйкюмлю болгъан шу Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюнден къайры дей. О вакътиде асгьаблар сорагъанлар: «Я Расулаллагь, къазават этмекден де Аллагь учун, Аллагь ёлунда къазават этмекден де артыкъмы?» — деп сорагъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагь учун, Аллагь ёлунда къазават этмекден де артыкъдыр шу 10 да гюнню ичинде этилген яхшы амал», — деп айтгъан. Сонг арты булан айтгъан: «Ол гиши тюгюл эсе, оьзю къазаватгъа чыкъгъан, оьзюню малын да алып, савлай малын да алып, оьзю къазаватда да шагьит болуп, малы да шо къазаватгъа харжланып, бир заты да къайтмагъан шо адам тюгюл эсе», — деп айтгъан. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге нечик суратлагъан шу 10 да гюнню ичиндеги этилген яхшы амал Аллагьу Тааланы янында къазават этмекден де артыкъ экен. Дагъы да башгъа гьадисинде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, Ибну Умардан айтылгъан, رضي الله تعالى عنهما: ما من أيام أعظم ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. رواه أحمد. Гьеч гюн ёкъдур деп айтгъан, Аллагь янында сыйлы болгъан, артыкъ болгъан, оьзюню ичинде этилген яхшы амал Аллагьу Таалагъа да бек сюйкюмлю болгъан шу Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюнден къайры деп айтгъан. Сонг арты булан айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге: «Сиз кёп этигиз, — деп айта, — шу 10 да гюнню ичинде ла илагьа иллаллагь деп айтагъан сёзню, Аллагьу акбар деп айтагъан сёзню, альгьамдулиллагь деп айтагъан сёзню сиз кёп эсгеригиз», — деп айта. Гёресиз, къардашлар, шу гьали уьстюбюзге етишип гелеген 10 да гюнню ичинде суннат болгъан ишлер, болагъан гишиге, бажарагъан гишиге ораза тутмагъа, тогъуз гюн ораза тутмагъа яхшы бола, артыкъ бола, хасокъда Арафа гюн тутмай къоймасын. Арафа гюнге кёп айтылгъан гьадислер бар. Арафа гюн хасокъда башгъа гюнлер тутуп болмай буса да, Арафа гюн тутмагъа къаст этейик. Болагъан гиши тогъуз да гюн тутса яхшы. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан кюйде, Аллагьу акбар деп, альгьамдулиллагь деп, ла илагьа иллаллагь деп шу сёзлени кёп эсгере турмакъ яхшы. Бажарагъан гиши башгъа яхшы амаллар этип, садагъалар этип, Къуранны кёп охуп, къардашлыкъны юрютюп, дос-къардашгъа, бирев-биревге барып, къардашлыкъны юрютюп, тавба этип, гюнагьлардан тавба этмек артыкъдыр. Къардашлар, бусурман адамгъа тийишли бола Аллагьу Таала шулай сыйлы вакътилени бергенде, шу вакътилерден пайдаланып бажармагъа, Аллагьу Тааланы разилигин алып бажармагъа. Аллагьу Таала шулай вакътилени этген оьзюню къулларына гюнагьлардан сакъланмагъа, хасокъда шу гюнлерде. Къардашлыкъны юрютмек деп айтдыкъ. Къардашлар, бу къардашлыкъны юрютмек, дос-къардашны арасында къардашлыкъны юрютмек ислам динде уллу затдыр. Къардашлыкъны гесмекни гюнагьы да Аллагь янында бек уллу затдыр. Уллу болмай боламы о? Аллагьу Таала борч этген буса къардашлыкъны юрютмеге, намазны, оразаны, башгъа закатны нечик борч этген буса Аллагьу Таала, шо Аллагьу Таала борч этгендир къардашлыкъны да юрютмеге. Къардашлыкъны гесмекни гюнагьы Аллагь янында бек уллудур. Уллу болмай боламы? Къардашлыкъны уьзген адам, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта, женнетге гирмесдир. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «لا يدخل الجنة قاطع الرحم». Къардашлыкъны уьзген адам, къардашлыкъны бузгъан адам женнетге гирмес деп айтгъан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Ва дагъы да Аллагьу Таала шо къардашлыкъны юрютмейген адамны амалларын да къабул этмейдир. Нечакъы намаз къылса да, нечакъы ораза тутса да, не башгъа яхшы амаллар этсе де, бирисинден де пайда ёкъ, къардашлыкъны юрютмей буса. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: «لا يقبل الله عمل قاطع الرحم». رواه أحمد. Аллагьу Таала къабул этмейдир къардашлыкъны уьзген адамны этген амалларын дей. О саялы ислам динде къардашлыкъны уьзмекни гюнагьы Аллагьны янында бек уллудур, бек артыкъдыр. Уллу болмай боламы? Оьзюню оьзю женнетге барагъан ёлдан тайдыргъан адам болуп гьисап этиле. О саялы, къардашлар, шу гюнлерде арагъа сёз тюшгенлер бар буса да, Аллагь учун гечип, аз-маз затлагъа сёз эте турмагъа тарыкъ тюгюл. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан гьадисде: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا». رواه أبو داود. Мен сёз беремен, деп айта Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам, ол гишиге женнетни ягъасындан уьй болар деп айтып, оьзю эришивню къойгъан, эришивлюкню токътатгъан, оьзюнюки тюз буса да. О саялы меники тюз, меники къынгыр деп къарамай, Аллагь учун эришгенлер затлар бар буса, шулай Аллагьу Тааланы сыйлы гюнлеринде бирев-биревден гечип, дос-къардашны арасында татлылыкъны, дослукъну, бирликни болдурмагъа тарыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Сонг да, къардашлар, бу къурманлыкълагъа уьстюбюзге ювукъ гелип тура. Гьали бу къурманлыкъ Ибрагьим алейгьиссалату вассаламдан гелеген суннатдыр. Аллагьу Таала буюруп, оьзюню элчиси, пайхаммары Ибрагьим алейгьиссаламгъа уланынгны къурман эт деп эшитгенбиз хабарларда. Аллагьу Таала о сынавдан чыкъгъан сонг, илк тюшюрюп, ону малын союп, шо кепде гелеген суннат Ибрагьим алейгьиссалату вассаламдан. Муну гьукмусу бизин мазгьабда суннатул муаккада, гючлю суннатлардан санала. Болагъан гиши, етишип болагъан гиши соймакълыкъ яхшыдыр. Соймакъ артыкъдыр. О якъдан бир адам сойса да, бары да халкъгъа шону савабы бола, таманлыкъ этеди. Гьар адам сойма тарыкъ тюгюл. Эркинлиги бар буса, сойса да ярай башгъа. Амма бир адам союп къойса да, савлай шо ожакъгъа шо суннатны кютгенни савабы боладыр, къардашлар. Сонг да, дагъы да, къардашлар, бу къурманлыкъны соягъанда адам къызгъанмай, юрегин эркин этип, къызгъанмагъан гьалда, къувангъан гьалда, сююнген гьалда соймагъа гёрсете. Неге Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан гьадисде: «ما عمل ابن آدم يوم النحر من عمل أحب إلى الله تعالى من إراقة الدم». Адам пайхаммарны уланы дагъы сыйлы амал этмеди деп айта шу Къурбан байрам гюн, Аллагь учун къурбан союп къан тёкмекден артыкъ дей. Шо оьзюню сойгъан къурбанлыгъы гележек къыямат гюн деп айта, шо адамгъа шапаатчы болуп, шо оьзюню мюйюзлери булан, туякълары булан шо адамны яхшы амаллары бар мизан терезасына салынажакъ деп айта. Шону къаны ерге тюшгюнче де Аллагьу Таала шону къабул этежек. О саялы «فطيبوا بها نفسا» деп айта. Сиз соягъан заманда напсларыгъызны эркин этип, къызгъанмагъан гьалда, къувангъан гьалда союгъуз деп айта. Аллагь учун соягъан. О саялы къурбанлыкъны соягъан заманда арувун, яхшысын соймакъны гёрсете. Муну къурбангъа тиеген жанлар тюе, таналар, сыйырлар, гамуш да тие, мал, эчки, шу жанлар къурбанлыкъгъа тие. Бу тюеден, гьайванлардан етти адам къошулуп бола. Амма малгъа, эчкиге бир адамдан бир мал, бир адамдан гьукму гете. Дагъы да шартларындан къурбанлыкъгъа тиеген затланы йылы етишмек. Бириси. Тюе 5 йыл битген зат болма тарыкъ. Тюе 5 йыл битген тюе болма тарыкъ. Бу гьайванлар 2 йыл битип, о кепде эчкилер. 2 йыл битген зат болма тарыкъ. Мал буса 1 йыл битген болма тарыкъ. Шолай, шолардан гиччилери къурбанлыкъгъа тиймей. Ва дагъы да сонг айыплардан саламат болмакъ. Аксакъ болмакъ йимик, сокъур болмакъ йимик, бир къычыв басгъан аврувлар болмакъ йимик, тишлери тюшмек йимик, шолай аврувлардан саламат болмакъ. Дагъы да къурбанлыкъгъа тиймей бизин мазгьабда къулагъы гесилген. Амма башгъа мазгьабларда бугъар биразгъына ёллар да бере. Уьч пайдан бир пайы гесилген буса, экиси сав буса, ярай деп айтагъанлар да бар. Лап да яхшысы, лап да камили, Шафии мазгьабда эки де къулагъы сав болмакъ яхшы. О саялы гьали алагъан заманда къарап, къурбанлыкъны бола туруп, шо кепде айыплардан саламатын, савун ахтарып алмакъ лазим. Сонг дагъы да, къардашлар, бу къурбанлыкъ эки гьалда борч да болуп къала. Бу гьали суннат деп айтдыкъ чы биз. Эки гьалда борч бола. Адам оьзю нюдюр этсе, шуну къурбанлыкъгъа деп, ва дагъы да аян этсе, мен бу малын, гьайванын гёрсетип, шуну мен къурбанлыкъ этдим деп, шолай аян этсе, къурбанлыкъ этдим деп. Шолай эки гьалда борч бола. Сонг борч болса, муну гьукмусу бираз башгъа бола. Борч болгъан къурбанлыкъны савлай барысын да уьлешмеге тарыкъ. Амма суннат къурбанлыкъны бир гесегин уьлешип, бир гесегин оьзюне уьйге къойма да ярай. Амма борч этсе, шу нюдюр болуп яда аян этип борч болгъан къурбанлыкъны барысын да уьлешмеге тарыкъ. О саялы айтагъан заманда мени суннат къурбанлыгъым деп айтмагъа бола. Шолай, Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Шолай гьали алгъынча къарап, айыплардан саламатын, тазасын алмагъа къаст этигиз. Зулгьижжа айны башында, Аллагь буюрса, итнигюнге, понедельник гюнге гелме болур, иншааллагь. Шолай ораза тутагъанлар, понедельникден башлап, къардашлар боласыз, иншааллагь. Дагъы жумалар.